Pasian in ah ei numeite pen pasalte a huh ding ngiat a hong bawl ahih cianga, va sai sesu lo ding, va gengen, va hih themthum, va saisai lo dingin ah, amau i kisapna mu dingin ah, thei dingin ah, na tua kisam ei, tuang hih ning ei, tua i kei leh a paikhiat a nasep a zin ding uh ciang, a vaiteng khempeuh bawlsak sepsak, an hoihtaka huan, ei i tavuan hoihtaka hih dingin ah va saisai lo ding cih dan maw. Tua cianga mi lak khawngah zong i inn ah i thu bangzah tang man hangah zong mi lak khawngah zong pasalte pen sawlsawl lo ding ci ei mate. Tua mi lakah zahtak bawl ding. Inn ah i mi lak le inn sungah i gamtat dan zong pen tawmkhat i bangah a kilamdan kul maw. Inn sunga i gamtat i kihopih banga mi lakah khat veivei kihopih thei lo e mate. Inn ah i zahtak bawl siam ding mi lakah cih zong tua a thupi hin cin, tua ciangin ah i pasalte i hiah laibu khat ka simna tungtawnah pasalte in ah a lunggulh a deih bek hi lo maw, a lunggulh hong lamet nam nga om hi ci hi pen i Mikangte in ah, Mikang pastorte in ah, Mikang pastor khat in ah a gelh hi ei maw, The Keys for Marriage hi in ah, tua hong gen samsam ning aw, minute 3 om lai. Nu le pa kizopna, sex ci ei tua pen. Ei numeite in pen kikin masa lo mawte, zong kihat lo zaw hamtang mawte tamzaw. Tua pen ahi hanga pasalte in pen i a deih den ahi lo hanga amau a lunggulh det khat uh, a kisap khat uh na hi ci maw. Tua pen i lungkimsak zawh ding tua a khatna thupi maw. Tua ciangin a nihna pen i amau pen den a i cih banga amau hat zaw hi, hih thei zaw hi, siam zaw hi, i pate, i nu i pate, i pate, i pasalte om ciang i kha muang. Tua mah banga amau zong om uh cianga ken hih thei ing maw, kei pa hing cih khat lungsim mah nei tiltel i ci, tua mah banga amau zong tua lungsim nei in ah pasal pen thupi i sak ding, a sang zaw dana i koih siam det ding maw. Tua cianga khasum khawng, min le za khawng numei in ah i a lian zaw i neih hanga pen amah pen pi bawl hamtang ding ci ei maw, pi bawl hamtang ding. Tua cianga i a lunggulhna, kimawlna lam khawng a lunggulh le zong kimawlpih zel ding. I amah i lunggulhna khat pen thupi ei, siam ci ei, kimawl ni ei, ei kei le na lawmte tawh va kimawl lo, hun hong pia ning ei cih dan maw. In ah pawlkhat pasalte pen cing lo liangin ah a zite thu thu a mang zong om e maw, cih cihna pai pawlkhat i ka cih ciang a mawhsak hi lo. A pasal pen a zi it lua ai ve mate. Ahi hang a zi in ah zong pen a pasal pen i hun a piak siam ding ci mai ni maw, midang tawh i hun a piak siam ding. Tua cianga pasal pen inn khawngah a hanhan piana le pen sabuai khat le i tutna khat pia ding ci ei. Tua hun ngahsak dingin ah, tu hithiatsak dingin ah, ama ut khat, nai 1 nai 2 hun pia ding ci ei maw pasalte pen. In ah tua pen pasalte na tun uh ciangin ah hun na pia unla. Tua ciangin ah a thum, nihna pen recreational companionship ci maw. Khatna sex, nihna recreational companionship, nambat thumna pen attractive woman. Numei ama i hong lunggulh theih numei na hih ding maw. Den a i cihsa mah i pumpi ci le sate siangthosak ding. Midang khawng a lunggulh, nungak dang khawng, numei dang khawng lunggulh a, pasal khawng pawlkhatte nung hek vangvang om thei hi ven mate. Tua dan om lo nanga nang pen a mawhpuak maw, tua pen i kizep kipuah dana kipan, sianthona kipan pen nang i tavuan hi in ah na pasal a lunglen loh ding a thupi maw. Tua ciangin ah i domestic support ci-in ah inn sungah a man na sep le nang inn sung khempeuh i tavuan na zawh sawm ding. I nasem khawng tun cianga pen inn khawng thangsak zengzang lo dingin ah, namtuisak hiuhiau dingin ah, an khawng ready sa koih dingin ah, hoihtaka welcome dingin ah, a tawldamsak ding. Tua bangah inn lunggulhna a neih kei leh pen a kisam khat om hi ta maw. Pasalte in pen hong gen lo dingin ah, inn khawng ciah ding a lawp mel kei leh pen ei nute kisapna om hi ding hi ci maw. Kei bang siapa bang bel inn ciah ding uh lawp lo den in ah, kei bel ka thadah pianpian. Ciam ni nai ei maw. Ci dan hi in ah, tua cianga a ngana pen i den a i gensa mah banga, amah zahtak ding, admire ding, respect i piak theih ding maw. Tua pen amau lunggulh hi ci. Tua dinga pen en i pasalte zong, a lawm, hoih tak cei, tuni nong hu lungdam tak i ngei, ong it taktak i ngei, thupi taktak ve taw, siamah man bang le, ha, siapa, thupi taktak cei kong itna khang vio, tu tung i khawmpi pai bel nuam lua, honeymoon tawh kibang. Ha, ci le bang bel, mailam a paipai ding hi ziau e maw. Tua dana kamsiam khong i piak zialzial ding kisam ci ei maw de, tua ciangin ah, ei nute zong i tun ciangin ah, i innkuanpihte kiangah i gen ding thei tek ni maw de. Lawm ong phawk lua i ngei tu zan bel. Ci a kipan maw. He, i mu te. I zum ngaihsut hang a maw, hihte khong maw, zum ngaihsut ding hi lo e, kisam ahih ciang a maw. I lawp kei ta zong a e. Amau lawp zong. Lungkim nading a na ci na, innkuan sung nop nading a, tua pen a kisam hi mawk ahi ve. Ci dan hi na, gen nop tam mahmah hi maw de. Tua teng ci ni ei, ina ei numeite pen pasal lo a, pasalte pen numei lo a.